Meri tabi basa sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Iban sehari tu hari 3, 21 hari bulan 10. Begulai aku, Bumawin. Perintah Sarawak deka ngemansangka perengka ti diguna ba library Mensia Mayuh ba menua tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke library endang endur belajar ti tau ngulihka penemu ngau nadai besekat sereta bepanggai ba pengerindu tauka peneka ati diri empu aja. Ia madah ke Pustaka Negeri Sarawak Pustaka endang nyadi ke tanah pengekih Perintah Sarawak endang semampai deka ngemansangka pengereja pengawa. Negeri kita menuju ke arah negeri maju 2030. Dan kalau kita hendak menjadikan negeri maju, orangnya mestilah orang yang maju dari sudut intelektualism. Dia boleh berfikir-fikir untuk mendapat satu ilmu yang baru dalam kita hendak mempertingkatkan kedudukan sosioekonomi negeri kita. Setakat ini, Alhamdulillah, saya rasa masa depan kita sudah jelas untuk tahun 2030. Apa yang perlu ialah kita menggalakkan anak-anak kita untuk mendapat ilmu yang setinggi-tingginya dan boleh bersaing dengan orang lain. Datuk Patinggi Abang Johari Mansur Kejaku tu lebuh ti berjadi Pustaka Sibu Bajalai Tuanku Haji Bujang Sungai Merah. Ia megak ngelalau mensia mayuh patut nguna Pustaka Sibu nyadi ke palandur nguliah ke penemu. Pegawai bertanam bertupi ngau dagang temuai di Sadang ulih ngangkat ke pemansang bak bagi menua Sri Aman. Kaban Parlimen Sitak Batalupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim madah ke nakak kediatu projek tu benung dipejalai ke bak Stumbin Lingga ti nyadi umai dandang besai menua Sarawak. Datuk Seri Rohani ke megat Chairman Pemansang Sri Aman Sada madah ke nyemak projek tu ilak tembu ia dekat nyadi ke lanting bak pengawal industri pemakai menua Malaysia lalu belak tau mansang nyadi hasil ba agro dagang temuai. Nangkan kenya pengawal dagang temuai megak ulian nyau mengangkat ke pemansang ekonomi laban bagi menua Sri Aman endang ngembuan mayuh palan ti tau ngerindu ke hati tang nakak ke diatu bedau dikemansang ke enggau penuh. Tu nyengkaum benak Batang Lupar, Pulau Seduku kenyadi palandur ngandang baya sereta tekat air hidro Batang Air di Lubak Antu. Perkara tu megak dekat dipasuk ke dalam plan besai Sada. Datuk Seri Rohani mansut ke jaku tu bab pengerami merik geran projek Min Menua Pesisir, projek Mesra Rakyat ngau projek Transformasi Menua Pesisir ti diungkup ke ngagai sekula, surau, masjid sereta Komiti Pemansang ngau Pengelikun Kanandur bak Sitak Dun bak semua penyampau agi belanja tu ianya 2.36 juta ringgit. Ia ngarap ke semua agensi ti ngatur projek tu tuai pupu raban bangsa ngau rakyat Sri Aman ulia bergampung bela ngemujur ke plan pemansang Sada. Sehari tu benua Sarawak nadai kes positif COVID-19. Harinya Komiti Penyaga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke penyampau kes COVID-19 mengkang 769 titik kes. JPBN Sarito madah ke nadai kluster baru ditemu Sarito tang tajak penpia agi bisi dua bengkah kluster ke mengkang aktif ianya kluster Bah Arnab bak Pelilian Menua Kuching ngau kluster Putra di Bintulu. Sarito bisi 4 titik kes ti udah gerai. Tengujung ke penyampau kes positif COVID-19 ti udah gerai lalu dikemenar ke pansut berubat ari Hospital Nakak Sarito ianya 709 ikut orang tau ke 92.20%. Pelilian Menua Kuching, Bintulu ngau Lubuk Antu mengkang zon kuning lalu 37 bengkah pelilian menua kebukai di Sarawak agi bak zon gadung. Sibu Municipal Council BS berat benar ke penusah terjadi bak sikut nembiak ke berumur 10 tahun mimit agi nyau dekat lemas ke Tegal ti labuh ke dalam pariat. Penusah tu nyadi urung pukul 9 malam tadi bak jalai kampung Datuk Sibu kat lain nembiaknya labuh ke dalam pariat ke Tegal penutup besi pariatnya udah lenyau dicuri orang. Chairman MPS Clarence Ting lebuh menerima report pasal penusahnya ke Alaya lalu ngasuh raban mindah MPS datang ngagai tu lalu nutup lubang paritnya urung pukul 8 pagi tadi. Penutup paritnya digagak ngenak kayu ngambil ke andak dicuri orang baru. Yeah, it was a very close call. And then fortunately there is a, you know, there's a happy ending. Otherwise it will be very tragic. Just because somebody is greedy and then they steal this thing, it could have cost somebody else's life. Bab penusah tu Harith Izatul Mukris bin Suhaili ke berumur 10 tahun sempat diambil ibu ya tinangkan berjalai ari belakang lebuh ti terpuruk labuh lalu penalam paritnya lebih tinggi ari palak nembiak ke labuhnya. Report polis sudah digagak apai nembiaknya ngagai balai polis. Sida ti kena tuntung penusah angus ba Rumah Jelian enggau Rumah Langi ba Pasai Siong Tengah Sibu 2 hari ke udah bisi nerima tulung ari mensia mayuh. Sekeda ari tulung tu datai ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa ti bisi meri barang pemakai, perengka dapur enggau perengka peniduk. Nangkan kenya Gerempung Bulan Keleman Mirah enggau sebuah kompeni bisi meri tulung pemakai enggau gari. Kaban Kunsil Negeri Sitak Tamin Christopher Gira Sambang ti bisi datai ngabas sida ti tasah tu bisi mega meri tulung RM1,000 sepintu sereta tulung perengka ti dikena ngaga endur ngenduh enda lama. Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jimbun Masing mega bisi meri tulung duit RM10,000 lalu penolong Menteri Nembiak Lumba Enggau Main Sarawak Datuk Snowdan Lawan bisi meri tulung RM8,000. Bala YB ke mantu datai kami ba menua kami tu. Mayuh mah bala NGO enggau bala ari perintah-perintah bukai, agensi bukai baka sida ari kebajikan, ari opis mayuh mah opis perintah. Ke diatu kami tu tadi diau bisi nya numpang ba sida iya ke enda angus. Dua buah rumah panjai Jelian enggau Rumah Langi Pasai Siong Tengah Sibu tu dituntung penusah angus kena hari 1 tu tadi. Sehari tu 21 hari bulan 10 ianya hari ti cukup besar reti ba sejarah Sarawak lebuh deklarasi Sri Aman ianya sempekat pemaik ti disain antara perintah enggau komunis ba tahun 1973 suba. Baru sempekat pemaik tu bala raban komunis setuju ngetu ngeruga pengelikun menua Sarawak. Sempekat tu disain ba Pasar Simanggang ianya ba Rumah Sri Aman. Deklarasi Sri Aman nyadi pemun komunis ngetu ngeruga menua tu lebuh Komisar Parti Rakyat Kalimantan Utara Paraku ianya Bong Kee Chok nyerah diri begulai ngau nembiak iya. Perintah Sarawak diari ke Kepala Menteri Tun Abdul Rahman Yaakob lebuh nyain sempekat tu. Siku orang ke kala gawat nyadi polis Border Scout Biong Lebang sama berkongsi ke jerita iya betemu ngau Bong Kee Chok ti nyerah diri ba siti pengawak ngempang jalai alun ba Temuduk. Lepas ku tahan orang itu, deriba berhenti. Saya baru menghadap sebelah kiri tu. Ia orang memberitahu diri dia Bong Kee Chok yang nak nyerah ke diri. Kamu dia sabat tangan dengan tangan kibak. Jari kanan itu ada sarung anu, pakai sarung tangan. Ada sarung tangan sebelah kanan, sebelah kanan. Sebab sebelah kanan lagi luka. Udah ti berunding ba pengelama beberapa hari, dia kedua-dua pihak belak selubang penemu ke alai pihak komunis badu agi ngeruga menua kira 500 ikut komunis nyerah diri udahnya. Nama Simanggang ditukar ngagai Sri Aman kena bulan 3 tahun 1974 dikena ngingat ke hari ti cukup bersejarah tu. Taja pihak ketegal peminta mensia mayuh ke diau bandurnya tahun tu nama Sri Aman ditukar baru pulai ngagai Bandar Simanggang. Kalau boleh pada tarikh 21 Oktober itu kita adakan hari untuk memperingati perjanjian perdamaian, hari yang bersejarah untuk bahagian Sri Aman lah, bahagian Simanggang lah, untuk anak cucu kita yang akan datang supaya tarikh 21 itu akan jadi tarikh yang paling istimewa untuk penduduk bahagian Simanggang lah. Ikon burung ngacang ba puak Bandar Simanggang jadi kelai pemaik udah sempekat antara kedua-dua pihak tu dipersetuju ke. Ngelui harinya awak ke ikon burung acangnya semampai dikingat ke semua orang bekal sejarah ke udah nyadi 47 tahun ke udah. Perambu Anggar-Anggar Belanja 2021 patut ngemeran ke pengawak ti tau ngada ke mayuh agi orang dagang miat ngau jalan pemesai PKS ba industri halal dikena ngulia ke sertifikat halal ti tau mai pemansang ba hasil ke dieksport ngagai menua bukai. Kepala Pemesai Eksekutif Gempung Pemansang Industri Halal HDC Hairul Arifin Sari madah ke perintah patut nyaup PKS ti bisi nyediakan hasil ngau pengawak halal dikena nguliah ke sertifikat halal. Naka tahun tu kira-kira 7,000 itik ari 200,000 itik PKS ti bisi ngembuan sertifikat halal. Hairul madah ke perintah patut bergempung ngau agensi kebukai baka Upis Pemansang Orang Islam Malaysia, Upis Standard Malaysia ngau Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang dikena mutar ke penanggul nguliah ke sijil halal ti ulih dikembuan bala orang dagang industri. Ia mega madah ke hasil ekspor mega ulih dikemansang ke mayuh agi nyemak PKS ngembuan sertifikat halal lalu tu tau ngujung ke sidak mujur nyadi orang dagang. Hairul mega madah ke pemesai guna ngemansang ke bala pengerja pengawak ngau orang ti landik ba industri halal dalam bajet 2021. Berita nya tadi ngujungka iBan kitai kelemai tu. Terus titihka SOP enggau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengekai COVID-19 nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.